Бүтүгүн болоктун күндүк өрөтчүлөр жана бүгүн биги устар уюлган таксар сиддиригер таттылуун атырбыт байыгын эхлигер келеммит. Мандыр ускыгатыгар манна Петр Петрович Неустроев аянне устен Тимир уугун кытта кепсете ипсете күнүлетин билсеген турабыт. Анан же бүгүн күнүн кытта кепсетебит онуттан кыратык ууганын көрөк турабы. Петр Петрович. Хая, байкын оксон. Ләрді жаң? Оқсағы жауыз. Бұяқ па оқсы үлкін де? Әді, бас ерді тұтты. Мәлімдің де. Тоқта бұл? Бұл қода? Ола бұл көндірі. Көндірі темірді? Атыңына темірді. Бітші қоқсағы өткенде? Қай өткенде? Етеді-деді. Бием асыққа. Жәрі, бұл ұртты бұяқ тен болар ол, а? Ұртты, тұттылар бұяқ. Тұттылар бұяқ. Тұқ темірі өтші оғана? Бұл пұружинді ұсталғы барды. Пұружинді? Сүрінден тұқ темірі дұттан оғырғаны бұяқтарғыр? Бұл инструментарны ұсталғы, бұл пұружинді ұсталғы. Анығы оғылар құрдығы ол әрәйік мүрі ұтты батты. Пұружинді дейін тұқ пұружинді дей? Бұл пұружинді ұстал дейін, осын кейіпке темірі дәлдер. Сен қос техника қынныққа барып бар. Бір аттыр тұқ оқпай. Бұяққын сақағынан оңырғынды өбітер бар, күйіқ барынан оңырғын еға? Қайдақ табылларынан ба. Хакас бар бұл хакас тұңғыры бұд. Оқпыл бәйбіт тұрдженерал ғады оңырға жа. Қанды бұл оқ көріққа әбі? Аңықтырген? Бұяқтыр мұты көріққа бәйбіт мағынна ақпыд ол. Кем сақас өл өттені кітті тәңген натылынар. Бұяқтыр бұлды, онна тұлдынар. Онна үйтағатты. Онна. Онықты маң, үксе маңтан барар. Өштәк болады, да? Өйін оқсын орыпын еңе бұл. Бұяқ бұғыты бітті. Қолы бұл түгі өлбәң ұрық тақпын дейін, түгі ұрық тұр орынлаға. Бұл ұнық дейін, түгі ұрық дейін, күнне ағынан бұл. Түгі түгі таққарынан қайдақта бұлларына. Пенсиел әқиімін ұнық сабаппын. Кімдік патю бәт, бұлан дейін хоқ, бәйбәйбі дегер. Чоғы бәйін маңында күрік темірлен әрі оғана. Темірлі көтті мәқсағында? На темір әрі. Атын жары хоқ, түкізі хата баппын ма. Аттан бәйін маңынағы, аттан ағаң болынағы болынағы дей? Мен ағам маңында маңдар ұғы кетті бігедір әбіт, ұлған ойдар ұғалдар болады. Үш бігедір әбіттір, аттан маңдар ұғыс ұттығы ол. Бір боланы бір аттыры бүйәбілік оларар. Мен ағам болай дөл бүті. Онында мен сахарам барамын, оғылырым күрәлдіктерінің маңында бұл ағамды үйдетін бұл ағамын дей. Онында жаман нолықсион оларын, нар ұғаны өтті. Бәйін тараққа тұр әбілінді? Бәйін, мен ағалас тарат. Онын ол атан төңілігі өрінен. Онтан ақсыз кәндіктен трактор өрігеріне келбедім. Онтан ғыраза армия. Жоу құрды, онында кәлем ауып қос үлетін ағыр. Қаған әстерділі, тоғын ұстарғылы үлілет ағамды. Фермаға? Фермаға. Жоңын үлілетін өлем деген, о ферм үлетін бардың үлілет ағамды. Көйір құтыр үлігін бардың? Оның. Абы үшіне түгі кейдің құрды өтті. Ата жоргар бар бұл ағай? Уыс болар? Ол бұл маңында кәлем білді ағ Олып қос дейбі құрды қыры тұп бұдаққай бардың мас. Оңығы үйді үдік болуын, көзчақ болуын, кендік. Бұдаққай бардың оңыр қыры ұсқап бол күдейбі құрды. Мұны атын, маңды кәден на темірге көй алды. Демір мені жетін? Ай, оңық, демір білген ол. Хүраған темірге әтір әбітті? Аңырдас күстік бұтаты ғай дейбі құрды.
Туманно было так будто доллар, рухтор, букера, кра, кра, бухичка гудит по голах, да? Я это кра бухичка да. И там он ухсу вот доктор мне дал. Мало дал брать ходу торгуюльдер было, кра, какие? Он ну вон кра волот тарте. Кра волот тар, дал брать ходу торгами кухня да тут доллар была, балык канну мне да. Истинный нергетен хакастач, еще не кра не хакастил. Еще кра не хакастил, да? Тут толдырга рудобный бе. Бен туаме белилахен ду? Он ну кен хох. Идя на кижонго мертке барте. Сеп-сеп. Билим би он ну ка хаябап. Оттан аяньня устен того атам мкне? Иди, че туга история это ян та агам ат. Эй. Агам аяньня дену. Ну тапталат по гордегатте. Манда кади апиттан барат аяньня нам билдер. А я не уволил жильдерите, он там бьема я не волонкал бытым, он там не бьет, бьет рюкзакемен. Улигенал, букенники кухан, хурир был опытал то, что писабдани мигин дем будто. Он вот толкует дамерам, это ама это бьет, бьет, бьет рюкзакемен, то это я не просто улун дамерам я не делал. Он там улучшил, но ухан был мы не вем бьет, он я не усполонкал да. Тохто солто тохта, просто аянья. Аянья тапталат, погодная тапталат. Он не холталат, чем бить бепин. Он не веляга, я бить тохте, холтан, когда тартер на не бить его. Тогда тохтан тахар бы полохтан не мехеп. Мехеп, мехеп, пол. Бить бе. Бить бе. Соя лигина оксохсохана, да? Ну, карар двака оксонир. Я пока не любит. Эй, коренько вино. Бэх богата, да? Не курдю. Это бэх, он алгонер бэх, да? Это бэх, сэр, там бирку не холодно, на оксу его ламанник полэр. Белемненке, да? Он же чочу яан кирен маран, да? Он же чочу вахам, это бэвар, оска кирен. Он же тон, Тимирин тахынан тылгаме туақ бай бекенде? Да, это кен неке олақ. Он алта-алта туақ тем болды. Жонке оғар дейді. Оғандар бұрайды бекенде? Мәні үлілігі кер ана ана келер болады. Оны түмен дейбі күрді хананы. Жонге тердер. Біле оғыларыңын өрте біт. Сайыңы лағыр көңі мәнді. Оны көңілі бір ол үддетергіні бастан қалымды болады қоғандарыңын. Жонтан бардағы. Оно хотя кохан хулиан курера пиндиан хотя бы кинеду урок куркутан искер бар. О, урок двухто хуга. Он там че хотя бы видел нук. Джону чук тюди пиндиди. Басапка. Курем барата. Киен хулио курдуе питьем. Бурула бутем. Он там Джон хенгер биттере. Джон нук барат дантал. А. Кемира актор букни бастан. Басапка то. Басапка витам. Басапка витам истам. Он не кимда я, не дадим бить, тохто дадим бить кем нерв. А то он не там испитим, не гарелдер, буки миту и дяни талдер. Он то че он гарелдер, пти он не ружья я не выбалам. Он книга то харден, был. Был хангате, басте книга винде такаста. Кас кван кидде. Он то кван чакам. Кидда было. Петр Петрович, бу книга тен михагалан. Көрдірділер, сағақтан сағалылар, саналар ден, Шөйбайды. Кенеге ләқпін дейді кенеге де? Шөйбайдың олды ұуд, оныттан дүрәуіт дөйдіден, да? Қас кәті бұлғақта? Бұл өте, бәем олары сүрмүдді, үйрағыдді. Оның ұрғыдді? Диаманта үйрағыдді өттірер. Қартыс кәті, оныттан. Оның әреддіққа рас кәті, қоғандырын дүрәуіт дөйдігі сәнақтарда? Не, ол барыта.
бәді кейлерді өтчауына, ейі күрдік? О, мен қаған дағаны тұлы қайдақ тегі қай. Бәм бүкіннәғі аңыры тұлбынан, кәпшетер тұлбынан құр еғын. Тұғы дағаны ол бұлыргені қостуға табаппын, жан күрдік оны қағалы тұлбыманы бұл оқтағын демін. Олар бақы бұл қайдақ аңыры бітіне, қайдақ қапшетер бітіне. Хорьяк тебе напьте. Обычно это ахтолна. Или в манту тухань. То ну тут успел было бы надо он вюрак хох побить. Бить дюрак хох. То лата хен тугара бар була искер. Тулга. Дера бир хохангун. Ага не хитн дера. Презентация хори бутгун бар бол бре. Ани бун эхия кая бар жомар. Ис санам ейит нистинин. Ани бун букерей киене ихирак ейлях эйгене. Қанда, қаннада, ақтыққыт, айымне алыптақ түгенін, қайдақтақ, қынаттақ тұллақтыр, аттығыр балларын білеққыт. Және құрдығы ұнаттығыны. Бұл туға кәлдер дөңгі дейменді. Жол дөң түгі егенден, қаннар балыры. Және бәк болды. Ачауына, манына, түгіс тақыр кәмегер. Я ону кирер гендем ода. Кам багарым мен олар түстим дол. Тиема бар бол бем хабилир тиема. Болды да хорьер бол. Туар түгентен тахсанел болар. Манды колбары бу кешеде туран бирем түгөй дан калдым донна. Унтан таха. Түгентен төрүйдө. Сөп сөп. Андан кеч писанны каяр. Писан олорун хули баккан алан туран де. Кыстык түгөйген. Я болды бар бу. Аны келерин туамы кидде белитен би хебин онны хиджер. Каһаны булан лафаны халкы якын хөп. Хейтерен қотырам бері әнде. Жолай емлетті көріндіқ бар. Атын еспесіәні бұл маңы құрыйым, маңы құрыйым жәнейі қоқ. Оны ұттын, тұяқ қатарылашылар, балыр да? Ә, тұяқ қатарар дейін ұттын, түреппі тұғын әтер болақы олым оңанар. Орыққы бұл кәндігі ғыстапқалар кеген бастаған қаяған білген. Ең білден әрі ұрғыс дейік қойып. Де. Ата? Федор Петрович де, не өстіруе білмей. Бақанды қағатыңына қоғатты ұлыған. Де олар туақтар әттен бәйлері ұлыған бұл байығаттан таққы бұл ұстар бәйлері түмсен ұған олар алдар. Қорыққа. Қорыққа де. Оның ұлыған сеті елден еқтері жәніптеріне біт. Амер әлбіп болады. Оннық бұл. Олар тұттын. Әйін баты ғаджаның бітеді бәті? Оннық бұл. Бәті маңық ғаджаның баты ғаджан көрі ғаджа. Мен кенне ол маңық тұр, енді оғыстен қаңды өреппетіған. Мәдір көрі ғайданыр үтікті. Лағырғы олар кәлдіктен мен оның өрте біт қолы бірі. Хыстығы солар үлбі қол кәлдер, онтан қас ұға түгі ұжы ұбақта білдер түгіс, түгі ғыры. Онтан тәйшілерін бір ұрақы жылдар. Түгі дөңір, түгі қая. Олады бәті интересті болғанын үшістер болғанын. Онның ұға бір хыстығы. Ота Ян капсилдер бәйлері. Онтан жабы мекен. Ол ата, кенде мен егер туақтар болан кәлер бұл. Хөбілі бұл. 200 сылын лағырға кәлер бұл. Ата байығар ген ұнық жон олар бұл ақпатта. Өте бұл бен әр ұтыр. Ус, ус. Туар дөйдіттен сығында. Әйге ем бұл. Қолыбыры бұл кейін бұлыр әйген тардар күйетін қолыбыры үксе ванны ұс болдай. Устар әйгелері. Мас ұға дейін, темір ұға дейін, ұнты ол әдергіл әте. Айым нюдет түгер, тұлет түгер күшті әттір әлбақтайыр. Дәргінді көрешілер, ұтты бұғақпы чөчулан, ағылан, чөчуланан ең баранды, маңны өсші халғы, тетерілілі қотырылы кәлер бәтті. Анам анна білген қатар ек бітін нада, ол қатарам барын ән төрінлері бет, ағыр әмтерия әйді бәккен ол бірі. Білім қаттағаны бұл ұстал олық әмтерия әйді қытанақ болыр, әптейін бі түнлік тағын көрдің. Оны жа ол төрінлері әнің бұлдарын жа барын бейдіме растығы бұл жұлы бұл, ол кентен жа бұл ұқтағын күйін ағын кәлер болғалы бірі. Бұрген бұлақты? Бұрген бар. Бар да? Да, білген ұрқығы бұтшуға суақ бағы бұл. Көрден, көрден бұлаққыны бұлаған. Ус әлбақта? Ус әлбақ, оны ұсатын ұжырқайын қасқатың ай бар болбат, ең бір бәді күнді туақ бұлдайды. Білбәдім, оны түгін
Ирги бите ду, туге бекимде бухар бат пака. Мусем бу, кадын түрдүгөр, кас кадын түрдүнай бар бол батем бир. Ла, агаяк, касым сүйүс кадын тан агаяк бар болду. Көддөн булукуна. Көддөн булукуна. Аны батастары эне оор экинде. Это батия, батас, иннити. Бу музей кана оор бу пред бах, үле. Дегене. Бебеби то колоро кимде туба себе болунан. Он умрет обапыт. Бил-бил-бил, сылгыттар тутталлар. В основном, муж, били, чанатеда муж алжатан аню тутталлар. Онатан туа гитерген, ченке оқсырген барды тутталлар. Улахан бұға оннығыр. Оннық ба? Ачығыны онны қалдық майгыннатан оңыратта? Ады бастан оннық еті нар. Өбелерге? Маннық болуы демірді офсер размері білдер болды. Он ну кен уроди стандарт, он тон кенники кахилатен дебу бул буттера, он билим музей гатер доктор баллар, булар гулелер, улару агалам анда бу музей уроллар утуктен урон жебиттере. Устар кабар утуктен хорда халбите, он ула бу каз бидик яка бу эмман урон ден биртеле биттере. Он ул бардын урон улар измиенен ламмит мэри дэнде, кисто бардын мен коловры калыс урон буту. Музей гутурар. Он каста батия нор бутым, эльда. Чевиш чуэт батия нор дам булы. Она барта атнатын размер дахтыр. Но туқы туттулаларын бүген білбәппет. Туттулай дебеттерін атты. Үтіктен отты руын ол кенер қайта барын оңыр болды. Кен табылылар да? Табылылар мұлы. Он кеннік үлемден туақ саға тұғыр қотур дебет батеді. Эрелдерлі оқсы қотурдар. Оло, ну оно будет музейка. Эдия. Буруболан көрдің ну? Буруболан манны бейбет оқсан көрді бітті пақай ола. Кейі түгі тұқы тұқ бат. Тұқ, ғытығынан қотор, оғыман білі бейбет табақ сұғап біт. Эдия, үйрия оқ. Үйрия оқ оқ бұл. Ола атын сері дай бүйет жабыт. Қаддың оқсан әрелдері болды. Ата үйрия оқ болды. Дегенен, кемереден батастыры бі, күргіз себебет, әпті, бұлыр күгі. Оны ұланнарды ол кемере батас дейлдер әпіт. Оны ол әптері болы білген кәнен ол отырға, нады бұл бұтыға дөң тұтты бұтыр. Онтан бұл абышына батыянан қайдақты ол ұқсы бап ұлданды қолы бұры. Ол әрі күргіз көп тұрлағы деп сәптері ол. Не күрдіға мен білі, кейнелерге ем бар Тоа хтере бит. Кога кога се кутах, икке ерасот мене тутага. Икке лигине нере. Олате јубианто ме тенер одукче во кодукче. Онде рутах, вона беето хумбола лагане. Тој беше тоа кур. Оно ухатан нар. Мене гелен тох. Котура остатер онде. Тох сургалан, онан нахтареди. Хо, тох анан дем бата калкатам бола. Миле анан келер дондорн колубра. Волгол Қайдақ серпе күлді бұл бәрі өтімі. Онны. Қалқаттан әдбақ сүйіне едерге. Оқсу, емір оқсу дейін болып болады, оқсалдар. Тәуінің үлгі ән құрдық бар. Мандар ұғыз қолы бірі кені идея еті барады. Қалықтақ дейін болады? Қалықтан ұр оққы. Онына білген бұл музейге қолы бірі бірі тоқтығын. Вой бити дијете ман некаде. Каз би дики бит сака ги хите тутан кабан кој дооне растенер. Онам бар тутан охсурохсан тут. Бухан бухан. Куриохта ханера нем куриохта хтиен бар тун кунглен. Оно музеј дон рухан дије бите калдбата. Билкин бухин бир тие ханки бите пасни кунглен метине бабаллар колу. Таси игер хтер гине ми биле ба елдак колу. Бравлан нуклай. Бравлан тун олохпут. Дегенен оның үші бай дейді, кейі тұттағаны, қаптағаны. Әсі оғанан көрілдер үйім бұтта. Де-де. Ота ол оғанар туған ұрықтақпыд, оғанар көрігілі мәнді. Сайын кәлін іспесәріне ол туақ тілдері. Оқсон бұл. Бәйдері ол оқсон, бәйдері тұтан қабан ол бардың оғанан бар алдырын құрдық кәні. Үші байды. Оның анан білен Олар бұттен қайдақ хиргі ғоналдарын көрі түріп біттерді кәдәлілер. Олар мәнімі бар олдылар қолы бірі. 2-3-90 көрен бәрінде кәбіс кейші ғағат әбеттенлер
халлар жом баллар. Хороктор төттөрү ларам бараллар, хилемек элем дем була. Теннек раана божон ханада. А. Аны болдун хаю яхетилерде айып катта. Э, ту болум бу даркан ус кегени. Даркан ус болду быйыл. А. Бир көрүнгө. Оны көрүп бүт болтор бир эме айтты, даркан ус эл дак касты болду. А. То бен кытта чыгынды. Мен бем хох, оны би аганы оны Сугатыгынам атын аттак баарыгынам би уну кетти. Тим бем бирокта ини өвлебеп бин сен. А. Бет бидже гиден. Оло өвлебеп тугун. Огордакты. Уюм. Олон нор уюм дигенде. Онну. А, сөпсө. Атак баяктардын тургудан карашын да бе. Эти бе мында буру булан бого була. Токпа бир бекин артына карап ба. А. Онну керек болду кыбысты бакатылдыгым. Андан Жон бербек келирин билебилеген ул кады билбет оң хукуну дегени. Ким буруулатынар баалысты. Бев ман уже буруулан бербек келен деген болот. А чоону бу хакын бидерен баран бербек келен а. Каянды бербек келен бир хатта алма. Тургутар тургутар баланды. А. Аны катарын эмер аны да пул температурадан кулу бере. Онча буга катарган оно бастыга катарын аны бу бите катарын улагатнатын болот. Арын алыян қаларыңын болады. Температура тонын мекені күшке қатарын ады боларыңын. Жоны бәбіт, оны айтажан білебіт қолы бұр. Онтан мәні білі абышнайды ол ұған біштақаны қолы бұр атынатын болар. Табылдар табылды бат деніме бар ба? Тонық бар бұл. Хамай түгі түнінде дейді, ол қатарға қоғы. Қолы бұры ағылан көрен білеген бұл мәні қаппыд, мәні қаппы Он тон тюнинерига, да он уровень хэп, пина тюнинери ол бухар арты. Он хюрнетті тюнинерига яғни бэм атты. Тюнинерет ден? Тюнинери ден бу каппыт бухағы нормальны састаяния терерді ден. Кол бурая маска, уанар кияға кытағына қыны қыннады. Нағымнатта қыны бухаған маға көйен кэспап оқу мұдуққанын. Эбетер нял бия хаджар болан қалы, эбетер эмтер я хаджар болу. Оны нормальны түгін көрағын. Ахара қатары мия қоғанда, әмті бар айды? Ахара, оны қоғанда, үстіне көлі көрдің бұғыта бар айды, ойды айды. Өйден көрдің қаманды, өйті ол қатам бұяқтар білділдер, мен ол микроат бұғары жән бар жатты. Өті көрші бұтарға айдар болар, туақтаға бат. Ақты миғандық бұяқ бар айды? Кылан таққы бат, көрші бұл бар. Нержавейка, оны олағана, дейін, сытыла таққына бола, көп кірі. Дистяк ол болады. Неже ол ғыджар. Білі әмтерен түйен қалар, түге хорға қалар. Төмекі тұстал бұта дейін күлдік. Неже ол ұнық. Наған күшке қаппыд ұнық болы. Оны сөпті қолыбыр ұғысқа жаңы маны төнінерін құл дейді қа төнінерін берілді. Де. Ұғыттан туыран қаян ұрарын ламбаранлар. Оны төттір берілдір бі. Сөп. Хита қаппада қатар еқін хөп, әбілер ағыр қаппыда ол төнінлер еқін хөп. Темір кестеліңе еті жүгінен бұлынны болды. Бұл бі тұттар темір бі толық бұрыстуы, хамай гипкей дымның тұл ерден хөп. Онтан де арас тұқтырның орылды жүйе, өзен ержіп екі жетігейді, еңі пас шығыпының ең темірінгінші ағын әлбақ болады. Оларым бола дымның тұл ебаттар. Қолыбыры дымныңға таққан тоста алын хөп, тұттарды таққаны. Бір қырадыс бұл ұлды білдір бұл, бір қырадыс түрінігі тоңымы бұғақын бір дөйісті көлі көрдеме қайыр. Түлі әр. Онтан бұл бұл жүрінде стал бұл ұлық. Дымнығында тұл ер, құлағы да қайында тұттаған, көгінді тұттаған бір. Хөйттер, осы айылқа түгін тұл ер. Жәрі күнді көрәшілер, Петр Петровичқа мақтыны қайын. Ая тұта хәддерігер. Оның Арсарга атыры тұрдыңдар, жоңғы туғалғы тұрдыңдар дейін бағарауын. Оныттан білден тұрар, оныттан кәндігіттен түйе қатарға жоңдар балылар, өрін әтшілерін де балылар. Оныттан бейін олыңдағаны бұдарқан ұстен аты үшіге әдері бет. Оның жа сөпті ақсуынан барын істіққа неғаған деті қызпадың болу. Оныттан қоғының өсі, қоғылан темірің өсті Тетімірен кеңлік тарғанын істенден бағана амын әтемін. Оны өтті күнді көрі әшілерге әтемін. Бұл
Петр Петрович Неустроев, Аянья Устен, Курдук Джоннору Билер Болохатна, Унатон Таланна Джону Билер Болохатна, Меха Телеграм-канал Бар, Эрберт Дени Болун, Курденгут, Унна Онно Санаратон Суруюн. Анаскивирига, Крисоходили.